para syiban minal habaib wa ala wa khususan kepada Fadilatul Habib Abdul Rahman Al-Musawa hafizahullah wa rahahullah yang datang dari jauh, para asatidzah, tuan-tuan guru, dan khusus ayahanda tuan guru Ustaz Haji Mustafa hafizahullah wa rahahullah, tuan guru Ustaz Haji Abdullah bin Hashim Al-Hafiz, tuan guru Ustaz Muhammad Ridwan Al-Yamani hafizahullah wa rahahullah wa syafahullah wa syafahullah min jamil amrad wal asqam wal awjah syifaan taman ajilan la yughadiru saqaman wala alaman wala hilala bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para korban haji, korban hajah, datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat rahimahumullah, semoga Allah Subhanahu wa taala terus melimpahkan rahmatnya ke atas kita dengan keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang kita rahikan, manusia agung kita rahikan pada malam ini, yang kita peringati dan kita mengharap syafaatnya, mengharapkan keberkatannya, baginda yang disabdakan, baginda yang Allah Subhanahu wa taala junjung, seluruh alam semesta mengasihi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita baca di dalam Mahalul Qiyam, marhaban ahlan wa sahlan bika ya dzal qadril arfa ya imamah lir risalah man bihil afatu turfa. Selamat datang. Sebentar lagi kita akan mahal qiyam. Kita menghadirkan, membayangkan, merasakan bagaimana kalau nanti di akhirat ketika seluruh makhluk bergembira merayakan Nabi Muhammad SAW, seluruh makhluk mencari-cari Nabi Muhammad SAW, ketika seluruh makhluk menyeru-nyeru memanggil Nabi Muhammad SAW, minta disyafaati oleh Nabi Muhammad SAW, semua orang akan mencari-cari Nabi Muhammad, datang kepada Nabi Muhammad SAW. Semua orang akan datang berdiri menghadap Nabi Muhammad SAW. Maka setiap mahalul qiyam, setiap kali kita berdiri asyraqal, kita membayangkan saat tersebut. Bagaimana nanti kalau betul-betul di hadapan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana para Ansar menyambut Nabi SAW, menyambut kedatangan Nabi SAW. Mereka menunggu-nunggu dengan penuh kerinduan untuk melihat kedatangan Nabi Muhammad SAW. Apa yang mereka buat, hari ini kita buat, setiap malam kita buat, setiap mahalul qiyam kita merasakan apa yang telah dirasakan oleh para sahabat Ansar radhiyallahu anhu wa ardhah. Nabi itu imam ahli risalah. Kita akan memanggil-manggil ya imam ahli risalah, wahai pemimpin seluruh para rasul, wahai pemimpin seluruh para nabi, man bihil afatu tudfa, orang yang dengan berkahnya, dengan menyebut namanya, dengan menyimpan ceritanya sahaja di dalam rumah, maka seluruh musibah terangkat. Seluruh musibah terangkat. Afatu tudfa, semua afat, semua musibah dari langit, semua musibah dari bumi akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala bihi, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana selalu kita ceritakan di Sumatera atau di daerah Medan atau daerah Mandailing gitu, sepasang suami istri bergaduh siang malam pagi petang sampai hampir cerai. Akhirnya mereka ziarah satu kiai, oleh kiai diberi satu bungkusan yang isinya kitab. Mereka tak tahu kitab apa. Kata kiai, ini kitab, bawa balik letak dalam rumah. Sudah letak dalam rumah. Bila bawa balik kitab itu, Masya Allah, hari-hari dia semakin tenang, semakin kurang bergaduh, semakin kurang bercakap, semakin kurang berbalah, semakin tenang, semakin sejuk rumah itu, dan akhirnya tak jadi cerai. Perkawinan dapat diselamatkan. Musibah besar yaitu perceraian ini telah diselamatkan. Hinggalah datang Ustaz Abdul Rahim Al-Hafiz, tuan-tuan kenal ke rumah tu, dan mereka cerita kepada Al-Fadhil Ustaz Haji Abdul Rahim. Ustaz Abdul Rahim kata, apa bungkusan tu? Nak tengok. Buka bungkusan tu, tengok, rupanya kitab Sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya Al-Anwar Al-Muhammadiyah.
Cerita tentang Rasulullah SAW. Masya Allah. Maka Ustaz Ibrahim kata tak heranlah, ini bukan kaleng-kaleng, bukan jalan-jalan kitab, isinya tentang Rasulullah SAW. Belum dibaca, hanya diletak di dalam rumah, maka rumah menjadi tenang, rumah menjadi sejuk. Musibah besar diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita hadis juga begitu. Ulama mengatakan siapa menyimpan Sahihul Bukhari di rumahnya, hanya menyimpan Sahihul Bukhari di rumahnya yang penuh dengan ribuan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, belum baca lagi, simpan saja, maka itu rumah akan diberkati Allah, akan diangkat segala musibah dari rumah itu, akan dilindungi dari kebakaran, akan dilindungi dari kecurian, akan dilindungi dari segala malapetaka. Hanya simpan Sahihul Bukhari. Betapa kalau dibacakan Sahihul Bukhari, dan telah menjadi amalan para ulama, mereka akan membaca dan membaca sehingga mengkhatamkan Sahihul Bukhari, menghadirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap khataman itu mereka akan berdoa, maka segera doa mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila berlaku kemarau panjang, para masyayikh dahulu kala akan membaca Sahihul Bukhari sehingga khatam, maka Allah berkenan menurunkan hujan. Yustasqal bihi biwajhihi wa yustasqa biwajhil ghamam. Bagaimana kita baca dalam selawat tafrijiyah, Nabi SAW itu langit melihat kubur Nabi saja sudah tak tahan, akhirnya menurunkan hujan. Apa ini? Sebagaimana berlaku di zaman Siti Aisyah radhiyallahu anha, berlaku kemarau panjang, maka Siti Aisyah membukakan atap pusara Nabi Muhammad SAW supaya langit terus melihat makam pusara tanah suci Rasulullah SAW. Maka hujan pun turun melihat pusara Rasulullah SAW. Sampai hari ini di atas kubah hijau itu ada satu lubang atau tingkap yang kalau kemarau panjang katanya dulu akan dibuka supaya langit melihat terus ke pusara Rasulullah SAW. Maka Allah akan berkenan menurunkan hujan. Mungkin malam ini Allah hujankan hati-hati kita dengan rahmat Allah, dengan taufik Allah, dengan inayah Allah. Malam yang Allah angkat semua bala daripada segala umat Islam. Allah angkat semua musibah dari umat Islam. Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa-doa kita dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini, malam ini kita panggil ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Itulah ini kita akan buat di padang mahsyar. Kalau di dunia dia orang tak mau panggil ya Rasulullah, dia orang yang mungkin di pertama-tama akan memanggil ya Rasul, ya Rasulullah. Bantu aku ya Rasul. Yang di dunia mengatakan kalau nak minta apa-apa minta terus kepada Allah. Mungkin dia lah yang pertama akan terus minta kepada Rasulullah SAW. Di saat semua Nabi tak berani meminta langsung kepada Allah. Semua Nabi, bahkan Nabi tertua Nabi Adam AS pun tak berani nak meminta menadah tangan kepada Allah SWT. Semua ketakutan melihat murka Allah SWT. Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, semua Nabi-Nabi bahkan ulul azmi sekalipun tidak mau, tidak berani memohon kepada Allah SWT. Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan memanggil-manggil ummati ya Rabb, ummati ya Rabb, ummati ya Rabb. Falaha anta fatasjud wa tunada syafa'ah tu syafa'ah. Falaha, hanya untuk syafaat, satu-satunya orang yang berani memanggil Allah ya Rabb, ummati ya Rabb, satu-satunya orang. Falaha, khas untuk syafaat ini, anta fatasjud, kau ya Rasulullah akan sujud di bawah arasy. Ketika melihat Nabi sujud, maka Nabi akan diseru wa tunada, kau akan diseru isfa' tu syafa', irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tu syafa' wa qul tusma'. Allah akan kata, bangun wahai Muhammad, jangan sujud, jangan hinakan dirimu. Hari ini kau paling mulia, hari ini kau paling tinggi, hari ini kau paling agung. Angkat kepalamu, irfa' ra'sak wasal tu'ta, minta apa saja dalam keadaan bukan sujud. Di dunia kau sujud boleh, di sini jangan. Sini bukan tempat kau menghinakan dirimu atau kau dihina. Di sini kau akan dimuliakan semulia-mulianya. Angkat kepalamu, irfa' ra'sak wasal tu'ta, minta apa saja pasti kau diberikan.
washfa' tu syafa'. Tolonglah siapa saja, siapa pun yang kau minta, tidak ada limit, tidak ada kota, tidak ada had, sampai kau puas hati. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Qara'na fi duha wala sawfa yu'ti fasarra qulubana dzakal 'ata. Kita baca dalam surah Ad-Duha, kita baca satu persatu ayat demi ayat surah Ad-Duha sehingga tiba ayat wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Kelak nanti Allah akan memberikan kepadamu syafaat demi syafaat, keizinan untuk memberi syafaat demi syafaat. Semua umatmu kau boleh syafaatkan. Sampai biar banyak mana? 100,000 bukan, 70,000 bukan, 700,000 bukan, 7 juta bukan, la hatta fatarda, sampailah kau puas hati. Kata Nabi SAW, idzan la arda wa wahidun min ummati finnar. Aku tak akan pernah puas hati selagi ada seorang pun umat aku dalam neraka, ya Allah. Jadi alam ini kita rasakan apa yang akan kita buat nanti di padang mahsyar. Lihatlah keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di padang mahsyar bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah jadikan kita orang yang berhak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi fanzur ilaina wa'tina bih kulla matma'. Dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kau pandanglah kami, ya Allah. Pandanglah kami, ya Allah. Nabi mu berkatakan, wa man shalla alayya nazarallahu ilaih. Siapa berselawat kepada aku, Allah pandang dia. Wa man nazarallahu ilaih lam yu'adzibhu abada. Siapa yang Allah pandang kepadanya, Allah tidak akan mengazabnya selama-lamanya. Unzur ilaina ya Rabb, nazrah ilaina ya Allah, nazrah ilaina ya Rasulullah. Pandanglah kami, ya Allah. Wa bihi fanzur ilaina wa'tina bih kulla matma'. Apapun yang kami inginkan, berkat Nabi Muhammad kabulkanlah, ya Allah. Dengan berkat selawat-selawat kami, ya Allah. Waqfina kullal balaya. Lindungi kami dari segala bala musibah, ya Allah. Wadfa'il afati warfa'. Angkatlah segala musibah, angkatlah segala kesusahan umat ini. Amin ya rabbal alamin. Ampunkan dosa-dosa kami berkat Nabi Muhammad SAW. Ampunkan dosa ibu bapa kami, guru-guru kami, orang-orang yang berbuat baik kepada kami. Ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Allahumma hdina fiman hadait, wa'afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait. Kumpulkan kami dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Walaupun berat, kata ulama, tidak kurang 5 amalan tu kita boleh duduk dekat dengan Nabi SAW. Yang pertama, hendaklah kita mengamalkan, menghidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa hidupkan sunnahku, maka dia kasihkan aku. Siapa kasihkan aku, pasti dia bersama aku di dalam syurga. Allah maj'alna minhum. Kita hidupkan setiap sunnah-sunnah Nabi SAW semampu kita. Sunnah-sunnah Nabi SAW kita pelajari. Setiap kali pulang dari maulid, satu sunnah Nabi kita pelajari, satu sunnah Nabi kita amalkan. InsyaAllah satu demi satu, sunnah demi sunnah Nabi SAW ada dalam kehidupan kita. Maka hiduplah Nabi SAW bersama kita. Bagaimana dalam riwayat lain, man ahya sunnati faqad ahyani. Siapa hidupkan sunnahku, maka semua dia hidupkan aku. Maka ketika Allah melihat umat ini persis rupanya seperti kekasih Allah, ketika Allah melihat umat ini pakaiannya persis pakaian Nabi Muhammad SAW, ketika Allah melihat umat ini gaya bercakapnya persis seperti Nabi Muhammad SAW, ketika Allah melihat umat ini ketika makan persis Nabinya SAW, kekasihnya makan, ketika Allah melihat umat ini minum, ya, persis seperti kekasihnya sedang minum. Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Allahumma salli alaihi.
اللهم صل عليه. اللهم صل اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Tak ada lagi. Allahumma salli ala Muhammad.
Habis tak ada? Okey. Boleh dengar? Boleh dengar? Mak-mak boleh pelan sikit, pelan perempuan. Tak dengar. Allahumma salli ala Muhammad. 5 amalan untuk kita boleh duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, hidupkan sunnah. Pelajari sunnah Nabi SAW. Pulang maulid, baca maulid, lihat apa amalan kehidupan harian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana Nabi kesehariannya. InsyaAllah Nabi jamin kita akan satu syurga dengan Nabi SAW. Mungkin satu syurga lain tingkat lah. Macam satu hotel tapi lain apa? Lain lantai, lain. Tapi satu hotel, insya-Allah. Satu syurga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, perbanyakkan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang paling banyak selawat, dia paling dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aksarun inna ulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang paling dekat dengan aku besok di hari kiamat yang paling banyak selawatnya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jangan kurang satu hari dari 300 salawat. Lebih lagi bagus. Jangan kurang satu hari 300 salawat. InsyaAllah akan duduk sedekat mungkin dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, hendaklah kita memperbaiki, memperelokkan, membaguskan akhlak-akhlak kita. Akhlak yang terbaik, manusia yang terbaik akhlaknya, orang yang paling dekat tempat duduknya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna akrabakum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling dekat tempat duduknya dengan aku besok di hari kiamat, orang yang paling baik akhlaknya. Baik akhlak dengan ibu bapa, baik akhlak kita dengan anak-anak, baik akhlak kita dengan pasangan kita, isteri kita, suami kita, baik akhlak kita dengan jiran kita, baik akhlak kita dengan guru kita, baik akhlak kita dengan tetamu kita, baik akhlak kita dengan sesama muslim, baik akhlak kita ketika di dalam majlis, baik akhlak kita ketika di luar rumah, baik akhlak kita di dalam rumah, baik akhlak kita dengan binatang sekalipun. Orang yang paling baik akhlaknya, inilah orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah diutus untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang sempurna, akhlak-akhlak yang mulia. Semoga Allah menjadikan kita orang yang berakhlak dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malu tiap-tiap malam maulid tapi akhlak kita bukan akhlak sahibul maulid. Malu tiap-tiap malam mengumandangkan, ya Rasulullah, kami cinta padamu, kami rindu padamu, tapi akhlak kita sangat buruk dengan ibu bapa kita. Akhlak kita buruk dengan jiran kita. Walaupun jiran kita kafir, tetap disuruh muliakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia muslim, apatah lagi dia saudara kita, maka dia ada hak jiran, dia ada hak muslim, dan dia ada hak rahim, hak saudara mara. Malu kita tiap-tiap malam baca maulid tapi kita tipu orang, kita ingkar janji dengan orang, kita hutang orang tak nak bayar, kita lari daripada bayar hutang. Kita mempermalukan Nabi Muhammad SAW. Malu kita kalau kita mengaku umat Nabi SAW. Nabi yang Allah puji di dalam Al-Quran, bukan tidak Allah puji cantiknya, Allah tidak puji handsome-nya, Allah tidak puji kekuatannya, tapi Allah puji apa? Akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ini ummah akhlak. Bahkan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, kata ulama, huwal akhlaq kulluh. Seluruh agama Nabi, seluruh yang dibawa oleh Nabi SAW, syariatnya, tariqahnya, hakikatnya, huwal akhlaq kulluh. Akhlak dengan makhluk, akhlak dengan Khalik, akhlak dengan Allah, akhlak dengan Rasulullah SAW, akhlak dengan kitab, akhlak dengan hadis, akhlak dengan ulama, semua telah diajar oleh Nabi SAW. Apa yang Nabi ajar, apa yang Nabi ceramahkan, semua ialah akhlak. Kullu akhlak. Sebab Nabi itu berdakwah dengan akhlak. Berapa ramai orang yang masuk Islam selepas dengan Nabi ceramah? Tak seramai orang yang masuk Islam melihat akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, orang yang mau dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat besok adalah orang yang memelihara, menjaga keperluan anak-anak yatim.
Ana wa kafilul yatim kahatain, kata Nabi SAW fil jannah. Aku dengan orang yang bela anak yatim. Kalau tak bela di rumah pun dia ambil tahu dan mencukupkan keperluan-keperluan mana-mana anak yatim. Entah itu anak saudaranya, atau itu anak kawannya, atau anak siapa-siapa. Asalkan anak yatim, dia bela. Walaupun satu orang, maka dia akan datang di hari kiamat. Dia dengan Nabi SAW sangat dekat. Nabi mengisyaratkan jari telunjuk dan jari tengah. Begitu dekat. Kalau jarak-jarak pun, dia masih dekat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Itu yang keempat. Pelihara anak yatim. Cari anak yatim. Bela anak yatim. Usap kepala anak yatim. Gembirakan anak yatim. Muliakan anak yatim. Yang terakhir, yang kelima, orang yang mau dekat dengan Nabi SAW ialah yang dikatakan oleh Nabi SAW, man ala jariyatain hatta tablugha ja'a yaumal qiyamah ana wa huwa kahatain. Siapa bela dua anak perempuan, siapa bela dua anak perempuan, siapa sara dua anak perempuan sampai keduanya balik, sampai keduanya cukup umur, maka dia akan datang di hari kiamat. Aku dengan dia macam ni, kata Nabi SAW. Nabi juga mengisyaratkan jari tengah dengan jari telunjuk. Dua anak perempuan, bela betul-betul, jaga betul-betul, gembirakan betul-betul, gembirakan anak perempuan. Bertuah rumah yang ada anak perempuan. Innal malaikata ziaratul malaikat la taqati. Kata Nabi SAW, rumah yang setiap ada anak perempuan, la taqati ziaratul malaikah fi. Rumah yang ada anak perempuan, tidak putus-putus malaikat datang ziarah ke rumah itu. Bayangkan hebatnya anak perempuan, anak perempuan yang dibela oleh Nabi SAW, yang mana sebelum itu anak perempuan dikubur hidup-hidup, banyak yang ditanam hidup-hidup, hanya dianggap memalukan keluarga. Tapi Nabi SAW menyuruh kita memuliakan. Maka siapa yang jaga anak perempuan, dua orang saja, apatah lagi lebih, bahkan satu orang juga, insya-Allah akan mendapat keistimewaan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Saya ulang, 5 amalan paling kurang, bahkan mungkin lebih, untuk kita boleh duduk dekat dengan Nabi SAW. Hari ini kita hanya dekat di hati. Hari ini hati kita dekat dengan Nabi SAW. Besok insya-Allah jisim kita, tubuh kita dekat dengan Nabi SAW. Macam mana kita berada di satu tempat yang kita membayangkan bagaimanalah zaman Nabi SAW. Beginikah agaknya masjid Nabi SAW. Hanya bertiangkan pohon kurma. Bayangkan pohon kurma merintih, menangis, merindukan Nabi SAW. Hanya ditinggal 8 langkah saja. Nabi meninggalkan dia 8 langkah saja. Satu masjid mendengar, teresakan tangis. Suara seperti anak lembu yang menangis. Satu masjid dengar, bukan halusinasi, bukan mengigau, tidak. Satu masjid dengar. Sehingga Nabi turun dari mimbarnya, Nabi peluk batang kurma itu, Nabi pupuk, barulah tenang, senyap. Sahabat bertanya, apa yang Nabi kata? Ini batang kurma menangis merindukan aku, karena aku tidak lagi berkhutbah di sampingnya. Kalau dulu Nabi khutbah, Nabi akan pegang dia, sandal kat dia, telek, topang kat dia, batang kurma tu. Tapi ketika Nabi, orang dah ramai, sahabat buatkan mimbar biar Nabi tinggi sikit ceramahnya. Kita kan doa tahun pun nak tengok, orang buatkan mimbar Nabi SAW. Maka Nabi pun naiklah. Minggu depan siap mimbar, Nabi pun naik. Baru 8 langkah, tak jauh dia pokok kurma itu. Kalau situlah, kalau kita pohon kurma di situ, bukan sini situ. 8 langkah saja. Naik Nabi ke mimbar, menangis pohon kurma itu. Didiamkan oleh Nabi SAW. Bayangkan ya, kalau pohon kurma menangis rindukan Nabi, dipeluk oleh Nabi SAW. Inikah kita manusia yang nangis rindukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah kita akan dipeluk oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah malam ini roh kita dipeluk oleh roh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa mimpi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh mimpi melihat wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Melihat wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi wassalam. Agar rindu kami terubat, muliakanlah dapat berpihak
mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat agar itu kami temukan. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat agar itu kami temukan. jejakkanlah kaki kami ke bumi perkara suci agar dapat ziarah Nabi beribadat di taman surgawi. Marhaban ya Syafii, marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafii. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Semoga Allah Subhanahu wa taala terima munajat kita. Allah terima. Allah sampaikan salam kita, salawat dan salam kita ke hadirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakrimil mukhtar wakrimil arwah minna bilika khairil anami. Wakrimil arwah minna bilika khairil anami. Muliakanlah roh-roh kami ya Allah malam ini. Muliakanlah ya Allah roh-roh kami malam ini. Dapat bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat bertemu khairil anam, dapat bertemu sebaik-baik manusia. Wa blighil mukhtar anna min salatin wa salam. Sampaikan salam kami ya Allah, sampaikan salam kami ya Allah, selawat kami ya Allah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.